Nglavaknya, Tondini relay ne batabi, Ning and Shimbia Bibiazi. Charo relay Babilu Tone Bono, Relay Kama solution, relay Miai Pare, Puri Miai Pare, Yamajano relay Johnny Wu, Ning and Shimbia Bibiazi, relay Maso in General, Tongo relay, Lingo relay, Nango relay Subido, Miazon Donjale, Tongo relay, Yagano Nevare, Miazon Donaga, Lingo relay, Nango relay, Miazon Donjale. And a general the relay chicken piano lingo relay with what chicken had. Hello, lingo relay don't never no, don't let him much. The relay kuma babales ro, to a quine bame, switch bame. The relay kuma division who about bame. Hello, quine bame, switch bame. Hello, general quine bame, switch bame being the tongue release or relay general Radibama quine bame, Tibetama, switch bame. Tale lingo relay bar, no release or relay, quine bame. Switch bame. Tapi me posisi ada bangsa kan neli kuani de. Pero lingo really dia soin tua ima kuai ima switch ka tua miran pun ni. Pero normally open. Normally open so tua dima cini de kuai go. Biasa pilai lo tanai sebuah piat awi soin. Dima cini de switch go tua kalai de dah soin. Diba changa connection si tua. No lolo tua me bo. Pero di news really aja ro. The amyera in tinida. Ado the gawajaro normally close. Ado and see what. Normally close gajaro dua. The machine de quanga alumna was a chima, Diani dio, let's see me. The we quite little de chima, the gawa, the swilly, quality de dua, alumno. Ado the ene di sine aro, Piaumia, no, low de Ponzaliga, Piaumia ni load up pare. Ado Genoa. The margin is don't really a jarotua. The Pachama chini de Tamane Nakuo, Takure Pipound. Paumio dua Luda, Ado Ponzano, the Lingo really ne Luda Giano to do ave. Pirushi, Nango really. Nango really a jarotua, quine in air Balarabe, to my swing in air jaro, G. Polubana to lesero, Tia Liu, General Piaugia. Piaugia, Lingo really near the two me, and the Lingo really are the machine de Haneta. Ado normally close net to me. Ado the machine de quietly go. Let's say be like the solution. Yorua 2 year the quire that is a quimpiatomet in Yalima. Also in this will lamido swimming. Solution Babitomes raw, the Alia Tidon. Ado the no new Pelamesoin, Bowman need her panetta to less raw. T.A. relief on the line to Abido to me. Ado, Yojanaga, Nango release Uraga, and OA and CA Nakugo, Poundara to Piojana. Rainigo Baumio to a Lonina Pipare, Relay Malay Jorua, MBRU, 3 Caviame, Relay MBR Jama Piogama, Relay Kulo Bonivana, Relinga Bruno Biles Rakunale, Jamie Shimjavi, Tima Quaima, a bound no bono, let's say be like the solution, Tanais a Quim Chibido, the Danley Udua swimming. So like the Chima, the content Kua team. Oman Chinimazoin, the Sabrin Jaudua, Kui Kondaka, Quanim. And I look on the Muline, Lunida Pipane. And Relay Loma, General Chiladane, the Religa 12 Donala, 24 Donala, being MBR, 30 MBR, 15 MBR, 25 MBR, Bono, Alumio, the MBR Legional Giavare, MBR Babilu Giles Ragaro. Now the same giant Ning and Shimjabi Bame. And D really Chinu Giles or the Relay at Tamanega, Ligu Panedra, Lingo Reliva. And D News Ali, the News Saga, Nango related, Nit Tongli, Nagushime. Nagu Marginal 2 year the Reliva, Religa, Plubona, Piniles Raw, the Masolution, Relima Yitare, NO and Cisobi Yitare. Pido the Relima diagonally by. Diagonally by Reginova diagonally Padame, diagonally Ujidane. Be Hagaro, Quine Pime, Beharo, Swipimless Round, Diame, also in general 85, 86 car, Chile Daneti, Bainia, Quine Sura, 10 Dia. Being 85 car, Abombia Mala, 86 car, Abombia Mala, Suraga, General, Ponigo Gibido, Diam. 85 car, General Dinalima, time only can have it 85 car, 86 go with Sime, 86 car, 85 go, Piamido, Massive. I do General 80. The 85 go upon Bime, 86 go, no Bime, no? Not who are General Tonze. Tonze, the Bachama Bashi, 87 a year, 87 as a wish. About 13 87 ega, a mere tini, alumno de Chimatini, appeared 2 Jaron, normally close.
87ကကြတော့သူကအမြဲတမ်းပွင့်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့ကိုကြတော့ normally open အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က normally close normally open ဘာဖြစ်လို့ကြည့်ခိုင်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ relay တစ်ခုမှကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာ NO က25 ampere ဘိုးရိတ်တွေ DC ဘိုးတွေကအတူတူပဲ NC က20 ampere အဲ့မှာ ampere နှစ်ခုကကွဲသွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က normally close က20 ampere အထိပဲအများဆုံးသုံးလို့ရတယ် normally open ကကြတော့25 ampere အထိသုံးလို့ရတယ်အဲ့ဒါပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကလောက်ကဘယ်လောက်ချိန်မှလဲလောက်တာများသွားလို့ကျွန်တော်တို့ကသူ့ကို ampere တအားကြီးဖြတ်ပြီးစီးသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း relay ကခဏခဏပြတ်သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ number လေးတွေကိုကြည့်ပြီးတော့လေဒါဒီ troubleshooting ပေါ့နော်ပြစ်ချက်ရှာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါတွေကလည်းအရေးကြီးပါတယ်အဲ့ကြောင့်မို့ relay ပေါ်မှာရေးထားတဲ့စာလေးတွေကိုတေချာလေးဖတ်ပြီးပါအဲ့တော့85တွေ86တွေ30တွေကဘာကြီးလဲဆိုတော့ဒီမှာရေးထားပါတယ် 87A တို့ဒီမှာ86တို့85တို့ရေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါက terminal တွေကိုကိုစားပြုတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ကဏ္ဍလေးတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမလဲဆိုတာလေးကိုကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီပုံစံဆိုရင်ကျွန်တော် link relay မှာသူ့ရဲ့ပုံစံက85 86အပေါင်းအနှုတ်ပြီးလို့ရှိရင်30 87အဲ့တော့ဒီကောင်ကကြတော့ link relay မှာကျွန်တော်တို့က normally open ပုံမှန်တိုင်းမှာပွင့်နေတယ်ဒီတန်လိုက်ဒီဟာလေးကိုလက်စစ်ပေးလိုက်တာနဲ့သူကအလုံးလုံးပေါ့နော်ဒါကကြတော့ကျွန်တော်တို့ relay မှာပေါ့နော် relay တစ်ခုမှာသူ့ရဲ့ဒီအလုံးလုံးနေတဲ့ပုံစံက common and မှာ coin ရှိမယ် coin ကအပေါင်းနှုတ်ပေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ common ကနေပြီးတော့ဒီမှာရှိနေတဲ့ switch လေးကအောက်ကိုကျလာပြီးတော့ဒီ normally open ဆိုတဲ့ clock ကိုထိပြီးတော့ common နဲ့ normally open က connection ရှိမယ်ဆက်သွယ်နေမယ်အဲ့တော့ဒီ coin လုံးမလုံးနေတဲ့အချိန်မှာ common ရဲ့ normally clock ရဲ့အလုံးလုံးနေမယ်အမြဲတမ်းထိနေမယ်အဲ့လိုပုံစံလေးသူကအလုံးလုံးနေတာဖြစ်ပါတယ်အဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဗီဒီယိုဖိုင်လေးချက်ကြည့်ကြအောင် is electromagnetic relay ဒါက relay ပေါ့နော်ဒါ relay ရဲ့အတွင်းထဲကိုဒီခွဲခြင်းစိတ်ဖြာပြီးတော့ပြထားတာဒီမှာ coin ဆိုပြီးတော့ရှိမယ်ဒီဘက်ချမ်းမှာ switch ဆိုပြီးတော့ရှိမယ်ဒါ relay ရဲ့အတွင်းထဲကအပိုင်းပေါ့နော်တွင်းထဲအပိုင်းလေးကိုခွဲခြင်းစိတ်ဖြာထားတာအဲ့တော့ဒါက relay ပေါ့နော်ဒီမှာ coin ပုံစံလေးရှိမယ် electromagnetic relays have been created we go back to the text အဲ့တော့ relay ရဲ့အတွင်းထဲမှာရှိနေတဲ့ဒီ coin ကဘာဖြစ်လို့တန်လိုက်ဖြစ်သွားလဲဆိုတဲ့ဟာလေးကိုရှင်းပြပေးမယ်အဲ့တော့သူ့မှာတန်ကြောင်းရှိမယ်coin ရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ coin လေးကိုပတ်မယ်တန်ကြောင်းမှာ coin လေးကိုပတ်ပြီးတော့ဒီမှာလျှက်စစ်အပေါင်းနှုတ်ပေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာရှိတဲ့အလဲကတန်ကြောင်းလေးကတန်လိုက်ဖြစ်သွားမယ်ပုံမှန်တိုင်းဆိုရင်သူကတန်ချင်းမဆွဲပေးမယ်လျှက်စစ်ပေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာတော့တန်ချင်းဆွဲတယ်တန်လိုက်ဆိုပြီးတော့ဖြစ်သွားမယ်သူ In fact we have complied a simple electromagnetဒါဆိုရင်တော့ relay တစ်ခုအထက်ထဲမှာဘယ်လိုလွတ်လွတ်နေလဲဆိုတဲ့ဟာလေးကိုနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က relay ကဒီသုံးရတဲ့ရွယ်ချက်ကပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့သုံးရလဲဆိုတော့ဒီ ampere တိတိလေးနဲ့ ampere အများကြီးကိုကျွန်တော်တို့ကထိန်းချုပ်ခြင်းတဲ့နေရာတွေမှာကျွန်တော်တို့ကသုံးနေတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဥပမာအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့က ampere လေးက5 ampere ပဲသုံးမယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ဒီအလုံးလုံးမဲ့ ampere 100 ampere ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့မှာ relay ကိုသုံးပြုပြီးတော့ဒီခိုင်းစီလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဥပမာကျွန်တော်တို့အပြင်မှာဒီပုံစံနဲ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာစင်ဆိုလို့ရှိရင်လူထက်ပိုပြီးတော့အားကြီးတယ်ဒါပေမဲ့စင်ကိုထိန်းချုပ်နေတဲ့ချုံးလေးကတိတိလေးပဲရှိတယ်အဲ့တော့စင်ကတစ်တုံးတုံးကိုတင်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကချုံးလေးနဲ့ပဲပေါက်ပြီးတော့ဘယ်သွားမှလားညာသွားမှလားလုပ်ပြီးတော့ထိန်းလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်စင်ကနေပြီးတော့ဒီထွက်လာတဲ့ရုံးအားပေါ့နော်သူ့ရဲ့ဒီ power ကအကြီးရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ control လုပ်နေတဲ့ထိန်းနေတဲ့ဟာချုံးလေးကတိတိလေးပေါ့နော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပဲလျှက်စစ်မှာလည်းထိန်းနေတာကတော့တိတိလေးပဲဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့စီးသွားတဲ့ power ကအကြီးကိုစီးဝင်ဖြတ်စီဝင်ပြီးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကကျွန်တော်တို့က relay နဲ့ထိန်းနေတာဖြစ်ပါတယ်ဥပမာအပြင်မှာဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကမီးကြီးတွေအားကြီးမလင်းတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင် relay ခံလိုက်မီးပို့ပြီးလင်းသွားမယ်အဲ့လိုပုံစံတွေကဘာဖြစ်လို့ relay ခံလဲဆိုတော့ခလုတ်ကနေပြီးတော့ခလုတ်နဲ့သွယ်တာဟိုဘက်နဲ့တော့ relay ခံလိုက်ပြီးတော့ ampere ကိုပို့ပြီးတော့တောက်အောင်လုပ်ပြီးတော့မီးကိုလင်းစေတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ကျွန်တော်ရှင်းပြပေးတဲ့ဟာတော့ဒါဒီ relay နဲ့ပတ်သက်တဲ့အခြေခံလေးတွေပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ